Mei Bawinu na va dung ha. Nau na cawi maw? Ya. A dam lem lo. Aw, si mai. Ihkhahnak remcang na rak hawl te si bang ke mun te ka run nau ko te nau ko. Tuihsan ah Pathian in rem a ti si le, nuam ngai te mi lo phen deuh ding ah, tio, phen maw? Kan thlak men ke cu. Lo si ko lo. Hngak maw? Bible ah hin Jericho thuanthu hi voi 70 lai in sim. Thukam Hlun lamah hin voi 63 lai kha um ih, Thukam Thar ah hin voi sarih lai um ih, voi 70 lai kha in sim ih, a thu ih thupi zetin a ngan. Cule cumi karlak ah Jericho timi a min sullam hi Zoṭung Bible Dictionary ihsin cahmai 81nak ah, cahmai 81nak ah cun a simmi cu Jericho timi cu Thlapi khua tinak a si, an ti. Thlapi khua a si tiah an rak sim. Ziang ruangah Thlapi khua tiah min an rak pek kherkher ti le khon, Jericho hi cak zet vekin an lang nain zianghman hi ti theimi an nei ngaingai lo. Cule mi ṭha lo zet umkhawm pakhat hi an si. Cumi ah Jericho timi hi malte in a thil umzia hi Thlapi khua timi in an rak peknak san cu Kan hmu thei ko maw? Ni le thlapi le leilung hi a um. Cule ni hin ziang a hmuhsak ti si le, ni cun Jesuh. Jesuh ti khal le a, Pathian ti khal le a bang aw ringring. I cawm hnik uh. Pathian cu thu a si ih, thu cu Pathian a si ih, Pathian cu Jesuh a si ih, Jesuh khal Pathian a si. Pathian cu Thlarau a si ih, Thlarau khal Pathian a si. Aw, khami kha malte van pawh deuh a ṭul. Cumi van pawh lo a si le kha danglampi zet ah tla kan rak ruat ciamco ding ti a phan. Ni cu Jesuh kawhhmuhnak a si. Ziangahtile tleunak, cumi cu khuitawk ah a lang ti le Baibal Ca Thianghlim sungah khan Johan bung 8 cang 12, Demas nu, Johan bung 8 cang 12. Kan lo co pei. Jesuh cun, Jesuh cun, Farasi mi pawl hnenah, Farasi mi pawl hnenah, Kei cu leilung ih tleunak ka si. Kei cu leilung ih tleunak ka si. Zokhal, keimah i thluntu cu, keimah i thluntu cu, a nunnak ah, a nunnak ah, tleunak a nei ding ih, tleunak a nei ding ih, khuathim sungah, khuathim sungah, a feh dah lo ding, tiah a ti. A feh dah lo ding, tiah a ti. Hei, lungawi. Le tu kha nuamten kan van zoh ṭan ding ih, Jesuh in keimah cu tleunak ka si, a ti. Tole kha a rak zoh aw, tleunak taktak cu Jesuh. Cule amah in Thuthang ṭha a sim, amah in Thuthang ṭha a simmi, a Thuthang ṭha tleunak a rak dong ngahtu zumtu pawl cu Jesuh in, "Nannih cu tleunak nan si," a ti lala. Matthai bung 5, cang 14, 15. Matthai bung 4. Emmaus nu nang run siar ve aw le. Emma nu tio. Nau hmin kai a. Buaithlak tuk a si. Emmaus ti vek a hi maw? Upat lam tar lam a veu cu sar on lo tak ding hau kho. Nau lai deuh lawng i kawh ṭul. Bung 5 cang 14 cang 15. A va buaithlak em. Nannih cu, nannih cu, leilung pumpi hrangah, leilung pumpi hrangah, tleunak nan si. Tleunak nan si, si. Ziangha kan si? Tleunak kan si. Tleunak. Hminsin ngeingei aw. Ka hminsin ding. Zo hrangah a ti? Kei tuah in tapawng ka si, rei taksa dan ah maw? Bangte taksa dan ah ka von kai kuah ta ding. Tapawng ka si, tapawng hrang lawngah tleunak si maw? Si lo. Nang lente si. Lente hrang lawngah tleunak kengtu si lo. Si lo maw? Kawl in anmah Kawl hrang lawngah si lo. Zaniat in Zaniat hrang lawngah si lo. Hakha in Hakha hrang lawngah si lo. Leilung tlun pumpi hrangah tleunak kan si. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Kan sinak a sang tuk. Si lo maw? Rampi ralkap cu, Kawlram ralkap cu Kawlram lawng a si, ṭawan an nei. Sinan kannih cu mi zo hnenah ṭawan kan nei ti le mi hmuahhmuah tlunah kannih hi sinak neitu kan si. Hallelujah. Amen. Na sinak kha thupi tuk, ka sinak hi a thupi tuk tin tuizan ah hin von lawm awk ta ka duh. Leilung tlun mi hmuahhmuah hrangah tleunak kengtu kan si. In cawm ta hnik ko. Leilung tlun mi hmuahhmuah hrangah tleunak kengtu kan si na. Mah inn nem hrang hmanah tleu lo a olte. Rebawipa, Cungcung pa tio. Rebawipa. Cungcung pa kha nawn lo tio. Lo na. Ani kha zan ah, tuizan hi man lo le si ning ka ring. Na ṭuan dan a bang lo mi. Sun ih man hi pahnih thum a um ih, 10 hrawng a hmaisa le sun ah rak zir ve men ding si na. Cule ani zan an man lo lala cu kan hlawk ciah ding na. Kan i le sapa thawn kan man tuk sun ah kan zo le lo. Kan na ṭuan ding kan zo, na ṭuan si. Kan bai ba tak tak si. A ṭhen in le pa takin na ṭuan. Ai to men na ve ringring, ai bang hram ve ho ko. Na ṭuan phun khat mek ka kau ko. Sia ka kan ti la. Na kan le to kan le ka ro men. In kam sila kan kong a kan kong ol de sa. Himi hi ka ruat. Nasa takin ka nunah in nei zet. Nannih cu leilung tlun hmuahhmuah hrangah tleunak nan si. A ram a kau tuk. Pathian Thuthang ṭha rori kal ah hin ruahnak kau zet pawl ah Pathian in ram kau zet a lo pe ding. Amen. Cule leitak sadan rori kal ah thinlung tlaitluang ih hiahhiau le thluasuah na dong ding. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Thinlung se tuk ti le hi maw? Thluasuah hi a don zik tluak ngaingai thei lo. Thinlung ṭha deuh hi don awl. Hiti mi ka zoh rih, le ka hmu rih le. Ka ṭha. Thinlung tlaitluang hi kan thupi tuk minung hi. Aizawl ah kan innhnen pakhat tlangval hi na ringring o, nai sibawi an pia rero khal le pia sawt lo. Fek. Tale hiti zoh rereng khin nel um lo tak si. A netnak khi an pia, an pia, an pia rero ngaina an thei lo. A netnak lam ah cun Mizoram ah khin thinlung lam sibawi khi pakhat um. Doctor Lalmalsawm i Sailo an ti. Hi lam kha lam ko tio. Thluak kim maw kim lo ti an zohnak khi. Himi zohnak khi an um. Tale an hong zohter i ziang an ti ti le, a nu in hi nau hi a rak pai lai ah hin khuaruahhar tuknak a nei, a khuaruahhar tuknak kha a naute thluak ah a lut a ti. Nau von lai ah nu nau an von lai rengreng ah takin duat tak ṭul ho. I cawk ta nu pa si ruangah thunei tuk ding i sersiam kan si lem lo. Mah hmuah hnaṭuan bang le duat duh zet, nu i duat tum riai lo, lu tum bial bial thluak thawl tuk ti vek thei ho. Na pa si vek si. Amah sim tuk le a si deuh ti na si maw? Ema pa te cu vek si deuh maw? Mah hmuah hnaṭuan rong thlun le ṭha te khan to pai lo, inn rong thlun le. Nupi hmuah sun ah nau tla an rak um, kan ei in ding siangkim an rak suang, hnipuan an sawk, a ṭulṭul an ṭuan riri. Hnaṭuan lo vek i zoh men khi Laipa thluak tampi uh. Khi malte kholh a ṭul, kan thluak a tlak zo. Ṭul. Cuek cuk si lo tio. Kei cu porhawknak tlak cu si lo nain keimah ziaza ka lo ruah ding. Kei te nunau a nei ti vek le a si lo le a man lo maw, a dam lo deuh a si ahcun keimah rori kha le zing ah ka tho. Zing ah ka tho, a ṭul le rawl ka suak, a ṭul le khi Kawlram cu gas kan hmang ban lo i tuih ah, thing kan hman tikah bel a duh, bel hman ka ṭaih. Ziar tiang in ka ṭaih. Asinain khavek kan hun ṭuan tam ding cu an siam cuang lo, an aa ve lo. Mi aa thla an si lo, a hun nau hi maw? Thluak an rak nei ve mah tawk te. Aizawl Pu Biak tla cun nunau hi ngai thupi lo tuk. An nun, khoi maw Pu Biak i kuva mi lo ṭheh te. Khoi ah? Tunlai hmeichhia hi mihring te pawh in ang sawt riau mai kuva duh na cang in an nu. Nunau pawl hi nunau a an si hrat lo ahcun an hnaṭuan khi thungai thlak in nan bawm le nunau in an lo tuat deuh deuh. Mah lawng te nunau hi an rak bawm aw le a ta ceng bang cu nan bawm le to pek pek. Cu vek cun an si lo ti aw. Na si lo, na va fel thei lo, va fel. Christmas pa le mah rori su ṭul tio. Oi, thlak tak si. Ka thei nawn lo ve. Nan ka thei lo, nai lo bang ve. Remoi nu, Remoi pa te, thu nei zet maw? A thin sia maw? Sia lo. Nang hi innsang nu na tling, pasal mawi lo na, na tuam mawi thiam. Tole a lehlam ah tu nunau lam kan von ti lala ding. Mipa lam zong ah nan ṭong lo ding, nunau vial in co ding. Kannih nunau pawl khal hi bawmtu ding i tuah kan si. Lal tuk ding si lo. Bible ah nunau mipa bawmtu ah tuah thlang uh si, si lo maw? Bawmtu dinhmun hau ko an si. Bawmmi maw sang deuh bawmtu? Hi cu a phi pahnih a suak thei ho. Yo, ralrin nawn deuh lo ahcun. Ruangah khang leng tete kha um. Tleunak timi hi kan dungzan, zan hmaisa bik ah kan rel zo. A hmaisa bik ah mission kan timi tla hi Mission, mission kan ti hi Pathian thei lo hnen ih thuthang va sim lawng hi mission si lo. Pathian min ih na duhdawtnak na innsang ih na langter khi mission si. In co ta ning uh, biakinn ah Khristian ṭha tak, innsang ah le phunciartu ṭha tak, thlacam le hmuah rei tak cam thei. Innsang le ṭong ṭong duh mumal lo ti le. Nani a hla deuh in maw nan rat? Ya men. Pathian sin nan si tak te si maw? Ka lo si bai tung, ka bawi tung kha. Nan man rem caan le caan tu tau aw. Nan fel. Nannih cu leilung tlun pumpi hrangah tleunak nan si. Amah lawngte khai tleunak kan timi kha ram hla ihsin thok lawn kanmai inn cio ihsin Pathian thu in kan thok ding. Hallelujah. Amen. Marka van kau ta ning aw. Zaangfah ten Marka bung 5. Ka va bul ci. Mit khat ka rak keng si mang ka ti a buam ka keng a mit khat ka rin. A poi lo, poi lo, sapa a ngah ding, ngah ding. Ngah kau ding. Hi kan hotu pawl an fel tuk. Thiam tete hi a hi. Ka thih hnu khan i thum ka kharh ngaingai lai ṭul ta. Marka bung 5. Cang 18 kha Demas nu. Marka bung 5 cang 18. Cang 19 thawn na siar ding kan lo cawng lo ding. Nangmah lawng rang tuk lo in hon siar mi ko le. Jesuh cu lawng sungih a luh zawngah khawsia ih rak polh dahmi pa cun, "Na hnenah ka feh ve pei," tiah a dil. Asinain Jesuh in a duh lo. "Na inn ah va tlung sawn awla na sungte pawl hnenah Bawipa ih a lo tuahsakmi le a lo zaangfahnak thuhla pawl cu va sim aw," tiah a ti. Lungawi, Decapolis timi kha a um ih, Decapolis timi cu an khuakiangkap khuakua khuahra kulte, tui kan lamṭong ve a si le, Presbyterian lamṭong, Methodist lamṭong a si le, area ah circuit, nani Methodist kan start kha. Zia te ni? Presbyterian. Oh, tahan ah Presbyterian maw? Veng lai maw? Oh. Presbyterian a si le bial an ti. Cule Methodist in circuit an ti. Baptist lamṭong deuh in area an ti. AG lamṭong in section. CC kha section a hmang ve. Area. Area hmang deuh tio. Kan tung kha um si aw, section ti a hmannak a um ko. Mah lawngte a dang deuh men te a sai kha maw? Khatin kawhdan a um, khatawk ih Decapolis an timi kha khua pakhat a si lo. Tahṭhimnak ah tu ah hin Falam ihsin kan vung feh Hakha sinah Ramthlo timi um. Ramthlo kan timi kha khuitawk ha Ramthlo khua ti theih ding hlah ko maw? Vantualrawn, Tlangsang, Dokṭhek, Ṭau, himi pali hi Ramthlo ti nan ko. Kan dungah camping in run sawm ih speaker pali, kei, Saṭuan Sang, Hauruai, Asri, kan hawk sau. Cule Ramthlo camping an ti, Dokṭhek ah in thlengter. Ziangtik le so Ramthlo kan feh ding kan ti. Ka sum. Rak ṭong lo sehla, a rak sia deuh ding na. Ai, sapa Ramthlo na thei hrih lo maw, in thei hrih lo, tiah, "Na tuk lai," in ti. In rak buk bet lai. Khatin a area min deuh vek kha rak si. Kan dungah simfiangnak ka zang rero ka ti lo. Cule, khawsia ih polhmi pakhat kha Jesuh in, "Hi hmun ihsin suak," a ti. A von dawi ih khawsia a suak ih thinlung harhfim tein ti vervi tein a um a ti. Hihi si Pathian thu ih a rak pianken ṭha ka ti cu in co ah. Jesuh in a sung ih khawsia burpi a dawi suah tikah a harhfim ih ti vervi tein a um. Zumtu cu tipiar ih um ding a rak si lo. Samnok piarpiar ih tacian bun ringring ti le kha zumtu dan si lem lo. Ramsa a cang sila sam himhim sak ui cang ding si awm tak ih tam tuk. A kha mek tete kha zumtu cu a cei awk dan ding rori kha Baibal in tampi a pia ho kho. Sam meh dan kan timi reng ta hin tawi tuk in a met lo ding, sau tuk khal in a zuah lo ding. Ti ve. Ezekiel bung 43 lamah hin fiang zetin run sim lai. Rak zumtu mi le fate pawl ih kan cei aw dan ding tiang Baibal ah fiang tein in sim ṭheh. Tifer vite in a rak to. Cule a kiangah Jesuh kha a rung ih Jesuh kha an umnak le Thuthangṭha simnak lamah feh ding khan lawng sungih a hung luh ding zawng te ah khan khai khawsia ih a polhtak Jesuh ih a tihdamtak lungawi tak tlangval pakhat khan Jesuh kha, "Bawipa, na hnenah ka feh ding ka lo thlun ding," a ti. Jesuh in, "I thlun hrih hlah, i co ah na inn ah vung tlung awla, na inn ah vung tlung awla, Pathian ih a lo zaangfahnak, Pathian ih a lo zaangfahnak, na parih a tuahmi, na parih a tuahmi, vung sim ta aw. Vung sim ta aw." Thuthangṭha sim ding tikah hla tak ih feh hmaisak ding kha a fial lo. Na inn ah tlung awla, na inn ah Pathian ih ṭhatnak, a lo duhdawtnak, a lo zaangfahnak, na parih a ṭhatnak a tuahmi pawl kha na innsang ah vung sim ta aw. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. A mi rori kha si. Amah lawngte Jesuh in hmun hla ih feh ding hmuahhmuah a kham thluh cuang maw? Kham thluh lo. Curuangah a ui tatana kan ti lo ding tinak si lo ho ko. A ui tatana hlan a ni tatana kan thungaithlak kan pei ṭul. Mipi theih ding ah mawi lo ah ka ruat ih kan nung ka rat ding zawng te ah Joseph pa kan hotu pa hi ka rak biak cu. Ziang khal le tuiṭum cu ka ra lo men ding maw si ka ti, ziang a hai ti. Vanzam man hi a khung tuk. Ṭum dang ah hin dollar 150 in tuah piat ta ngah si khawh maw? Hiti a hlan deuh ih booking ahcun ngah caan. Tu cu tuah piat dingin dollar 300 le ti ṭul ho khawh. 470 ṭul. Ka ra lo men ke maw? A cem tam tuk ding ka ti. Ra aw. Paisa cem tam le tam lo kha si lo. Paisa cu Pathian ta si, Pathian thu ih tuah cu pawlkom awknak thupi sawn a ti. Ka von ruat ih, aw, cumi ṭongkam te cu ka ti, ka thinlung i nei zet. Ka von tawlrel ding kha le ka phur zet. Pathian mi, Pathian fate pawl in Pathian thu hi hlan takah kan mit ih kan hmuh pan lo, kan thlen pan lonak khalah sum le pai hmang khal in kan ṭuan rero ding. Mah lawngte a hmaisa ah leilung tlun pumpi hrangah tleunak kengtu kan si, khuitawk in kan thawk ding ti le a thawknak cu kan innsang ihsin kan thawk ding. Hallelujah. Amen. Himi te kha Baibal in a sim. Ruangah thlapi timi cu zumtu, tleunak kengtu ah a rel. Le khon, van siar mi Kolose tu kha zoh ah ka run siar. Nangmah tio, cang 14nak kha na siar, 15nak na pek hrih. A cafang, a cafang tein kan ngai ta nik pei. Ziangvek ih kan um le kan innsang hrangah kan tleu ding timi kha. Tlangpar ih, tlangpar ih, tohmi khua cu, tohmi khua cu, thuh a theih lo. Thuh a theih lo. Zohman in, zohman in, mei-inn an van tikah, mei-inn an van tikah, khengkhum an khuh dah lo. Khengkhum an khuh dah lo. Mei-inn vannak tung parah an vang. Mei-inn vannak tung parah an vang. Cutin, cutin, inn sungih a ummi zate hrangah, inn sungih a ummi zate hrangah, tleunak a si. Tleunak a si. Aw, a va ṭha ve, cang 15 tio ka kha. Kha rak zoh ta aw. Hitawkah kan theih dingah Baibal in a nukni tein fiang zet ih in simmi cu ziang in sim ti le, khai meisa an vanmi cu tlangpar ih tohmi khua thawn a tahṭhim. Tlangpar ih tohmi khua cu khuikhal ih an zoh le a lang. Si lo maw? Zumtu nun cu khuitawk in thlir khal le lang vivo thei ding kha thupi tuk. Biakinn in thlir khal le zumtu. Kan hnaṭuannak in thlir khal le zumtu. Kan innsang in thlir khal le zumtu si lo maw? Khuitawk ih zam khal le thuh theih lo nun kan neih ding kha kan hrangah thupi tuk. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Biakinn ih Pathian zum zet si, mai hmel thei um nawn lonak ahcun duhduh ih nung thei timi kha a langkim lomi khua a si. Kha a van sim lehmi cu mei in an van tikah khehkum in an khuh dah lo si maw? Himi ngan dan hi Baibal ah a kuat dangdang a um, leh dan dangdang a si ruangah Mizo Baibal thawng hnih, sorry, Mizo Baibal 95 kum hrawng ih an letmi ahcun ihkhun hnuai ah an vang dah lo a ti. Cule, hui 98 so hrawng ih an run lehmi ahcun ziang a ti ti le, hai, hai kan thei maw? Ziang ta hai. Khuate ai. Hi ruangah khuakhan ram uknak hmun a siat suah theu. Ai te te khuat. Na thei maw? Hai timi cu kan lam cun pungkho tahnak. Nan hmang dah maw? Corona khuitawk nan hmang dah? Mimiu lam ahcun a hmu lo men. Hai. Tahan hrawng ahcun khi pung khat, pung hnih, tang khat, tang hnih ti kan tahnak a si lo le, pi khat, pi hnih, pi kho. Nan hmu dah maw? Aw, kha vek kha hai, Mizo in kho menmen si lo. Tahnak hleice an hmanmi kha hai. Kha vek khal khan a khuh lo ding a si. Ziang ruangah Baibal ah Moses daan ihsin malte in khitawk ih ka von lai ta ding thuk deuh in, Moses daan san lai ah ziang a rak ti ti le, tahnak khal a tum le a te nan nei lo ding, diktak in nan tah ding si maw? Ruangah thil zuartu kan si khal le kan thil tah daan khal in kan Khristian tleunak kha a phen ding si lo. A sim ta kha a thuk zet. Pathian in rem a ti le thaizan lam ihsin kan thawk thei ke maw ka thei lo. Jesuh ih tlangpar thu zet ka cun. A thupi lawlaw. Mi ṭhenkhat Baibal thiam pawl cun Jesuh ih tlangpar thu zet hi Matthai bung 5, bung 6, bung 7, bung 3 sungah hin Baibal pumte rak kim an ti. Cucu Moses daan san lai ahcun cuai thlainak khal a rit le a zaang nan zalte nan than lo ding ti si lo maw? Dikten tahnak khal ah a sau le a tawi nan nei thup lo ding. Kho khal ah a tum le a te tahnak nan nei lo ding. Kawl rawn tla cu tu ṭah sisual pawl tla hi tu zo a si tan buan bang in, si tan bu men men man ṭha ten bang duh ngia mo lawn mehsan en in met kor sek sek ia a tlem mal cu maw? Nan hmu dah? A tia aw cia a si tan bu a si khal le a bang aw cia khal le nan tai mong thu no a khat an lo pe lam lam lo. Bei a ma le kham tung maw nawn ti mi. An awi lo lo lo. Pi kho sisehla a hnuai lam vek la thi len ve. A buai thla. Pawng a si khal le a hnuai ṭha. Nu si bui ta khi maw? A hnuai ṭha. Hi vek in an hmang. Baibal ah kha vek kha awi lo. Meifar nan van tikah khehkum in, kho in nan khuh lo ding. Tahnak kan timi khal hi, kan ei hawlnak khal hi Pathian hmel a phen ding si lo timi kha a si. Vei a hnuai ah ziang a ti, in cawng au. Meifar cu a vannak tungsang parah an vang sawn a si. A vannak hmun kha ding a ṭul. A hmun ho khua rel. A vannak tungsang parah ti cun tungsang parah vannak kha an nei. A umnak hmun a dik a si le cumi cu innsung hrangah tleunak a si. Cang 15 a kha siar le sal ding kan rak ngai ta ding pei. Tuai thlang in rak ngai aw, a sullam a tum tuk. Zohman in. Zohman in. Aw, siar men aw, siar men aw, ngai ko. Zohman in mei in an van tikah khehkum an khuh dah lo. Mei in vannak tung parah an vang. Cutiin inn sung ih a ummi zate hrangah tleunak a si. Aw, lungawi kha. An khuh dah lo ti tiang kha cu kan ṭheh lio. A vannak hmun an tuah ciami tungsang parah mei in kha an vang. A umnak a dik a si le a innsung ih um hmuahhmuah kha tleunak a pe thei. Nu le pa innsungsang khalah hin kan fale kan te hi Pathian thuthang ṭha tleunak ih kan innsungsang tleutertu ding hi kanmah kan si. Pathian sunglawi seh. Innsungsang tleutertu ding hi kanmah kan si, te ti ka lo khan ding maw? Hinah ka pu tla um. Kei thuthang ṭha sim ih ka feh hlanah hin Pathian mi so khan in ti kel la. Bible hi ka kau khat tuk, ka Bible kha hi kau khat ka um men. Mah lawngte Cicai khua ah, Rinsailo cu a sual pam si in ti dah lo ding. Mi va to ciamco pawl kha ka si lo ih mi ṭha tak kha ka si lem lo. Twitter ih amen beng neitu unau Leiling lei pawl thawn ṭingṭang paih tuk kan si. Sun vu ṭingṭang kan timi zun a suah hmanah an parin pang an sitter tau men. Inn ah kan ṭum lo lo lo. Nitin sun vu ṭingṭang kan ṭhua si mai. Tu cu mi lo ih an turi amen beng pawl kha lungawi pit sia cu. Kawmaw ringring kan si cu an farah tuk. Daram le paih tuk. Daram le nei lo an pakan kan vit pop ih tlun ah nuai ah tin thing kan tuk ih tlun ah pakan khen vok si mai. Cule i pung khi a pung khi ke parah kan hman. An pakan khi nitin kan popter. Nu hrang ringring a hran tuknak a si maw hapi a ni tu ka ti. Nunau hran hmang tuk cu hapi ni ti lo. Tham lio ti te ka hran hmang ti nak si mai. Cu a farah tuk ve. A innleng pawl hrangah cun ui le nei lo, a phan chau van leinak ding khan ol lo, a tak le theihnak cu maw? Nu lei ta fangfai kha pawng hnih pawng thum ti le kan ruh khawm ih phan chau kan lei. Awng ih sun vu ṭingṭang kan tum pei. Rorel ka si. Evangelist ah ka hon feh hlanah hin ka fate pawl in biakinn sung, biakinn sung ziaza an nei. Aizawl ihsin kan rung tlung ih, kan rung tlung ih cule khua kan rung thleng ih ka pa ih u ih fa, unau zawn kan ti. Cumi kha Pathian thu ah lungawinak co in a um. Le kawhhran a din. Ka pa ih kawhhran cerciamam cu a ṭul lo nain ziangkhal a si le mai tu le hi vek ih kawhhran hman tin tete kan khawmpi lo le tikvui tuk bak in kum 3 te kan khawmpi ding in ti. Kan va khawm, an kawhhran ah. Voi khat cu crusade an nei, an speaker le he rengreng, keinak in a he sawn. Purhang ceu an ruai. Phar khi lailam phar cu nan theih vek kha thing hiti a khan um si maw? Ka fanute tu ahcun kum 19 khi. Ka fanute khan ah khan si ding. Si men ke maw? A kai phar ah. A sermon lai, a sermon tu sermon lai, a kai phar ah rak kai. A kai sermon tu khan mipi in khami lawnglawng an zoh thlang cu. Sermon tu a thin he khai rul fate kha zawi ta a dir tla ta la. Ka thin ai thawk te kha le. Ka fate rul ti ngam ding mi so ve hai si ka ti ka bai ka rak dir ve tak ka lo. Khawm bang in biakinn faranta si ka rak hmu. Zo te zing sermon a si, necktie ṭha te or a si, a ra suak in necktie kan thir i tlan thei lo lo lo, necktie dir aw in hmu ngen tuk. Kan thir. Na sermon ah khan rul na ti kha, cicai a siang tuah ding in han rat ti ka sut. Biakinn sangka. Thuthang ṭha sim ding in. Thuthang ṭha sungah mi fate rul va ti aw ti um maw? Ti ka sut. Bible tla hi a kan rak ti zat kherkher hi a van lam cu nai lo ve pam. Mi fate rul va ti aw ti Bible ah um maw? Um hlah a ti. Bible rel ding na si nain Bible lo na rel rawh kan ti hngilh hnga ka ti cu maw? Ka hur ka van thli, ka van thli. An pastor kha kei a pu ka si cu. He, Pu San, Hrangzawn te kawhhran in Evan an ruai, a pute thawn an buai ti vek ni, nui za zo an ṭha lo, mawi lo ni ka duh lo. Bang aw, bang aw. Ai, nan Evan hi i ngam deuh rengreng bang. In ngam tu hi an rak tam tuk. Zumnak in. Nan Evan hi i ngam deuh rengreng um dah ti. A kei le ka fate tuk ngai si maw, mi fate tuk hi cu ṭih kha kan rak tlak lo ding rengreng. Milian kha hang hman kan rak tluk lawi maw? Cucu kan buai cio. Ka le, nun ka sim. A si le ka mawh ngai, ngaithiam aw, ti. A lo na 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 cu maw? A kei le khan, ka lo ngaithiam tu in nu a mi fate rul va ti nawn hlah, ti ka cah ta. Ka cah ta i, Cule, A tlan zawng te ah khan i vei tuk si ding, vei kan thei ko maw? Ka zawn i ruat tuk si ding, a rung kir sal i ziang ti le, "Naupa, Pathian thu in a um lek le tui kan buainak na thei suak lai ding," i ti cu maw? Ka thin a heng. Ai, Khristian ho khu ka si, mukda i neih hmang hmang, Pathian thu a um ho khu ka ti. Keimah le keimah ka thei awk lo dah sia cu maw? Khristian i kan um ruangah Pathian thu i um takah ruah awk bang olte, Jesuh i sung i um ho Khristian diktak cu Pathian sunglawi seh. Amen. A khavek lam le rak ruat man si lo, a nai in a nai lo, a mual lo in ka hau lai. Ai, mukda maw i nei, kei hi Pathian thu ho ko, Pathian thu sung ho ko ka um ka ti. He, si ngai nau, a ṭha tuk, a ṭha tuk, i tiang he. Ka thin heng dah cu, va dawi le mawi nawn lo. Cule, tikve cu a hung rei i Pathian in kei thangṭha si dingah i run ko ta. I run ko i, i run kawh leh vete Pathian thu thawn khat in kei ka run kal i, kan innsungsang ah Bible siar tlang khawmnak, thlacamnak, thu tawite fangfial awknak le hlasaknak tawite le kan run nei, sumkhawmnak kan run nei ṭheu i, sumkhawmnak kan nei ṭheu ihsin kan fate pawl in khawm dan an thiam. Ka rel duhmi kan thei thiam maw ka thei lo. Kan fate pawl in khawm dan an thiam. Cumi hnu i kan run neihmi fate pawl i kum 1 an kim hi cun sumkhawm kan neih thla kan cam ah an cang. A hlan i kan fate si khal le biakinn thar khal i kai duh a hlau thei. A hmaisa bik kha zawng cu si cuang lo. Kai lo ziangahtile ka innsang hrangah tleunak kengtu ding ka si nain ka innsang hrangah ka tleu lo si. Kan thei thiam maw? Cu malte a ṭeh ka run rel ding i kan hua siang lo ding maw? Ramleng i um tamtak i TV ah live ah phone ah ka zoh ṭheu. Tui ram thumnak va thleng kan unau pawl khal i khawm lai an fate thlah. Hi tawk Malaysia ka si thotho, ka hnung ka lam tla cu ka va ti an ngai lo deuh si si. Ka rak LCF kha maw? Le Singapore cun tek kha si thotho, na Singapore cun sia, an kha san school kawl khaw ka ti maw? Cutin a um. Kan te le kan fa Pathian thu in zirhsak le kaihruaitu dingah Pathian in American mission a thlah nawn lo ding. Na sung i zumnak a retmi kha Pathian mission si. Pathian sunglawi seh. Cumi kan te le kan fa kha kan hruai kha kan hrangah thupi tuk. Mah lawngte cu mi ṭhahnem ngainak ruangah cumi hmuai an lo sim asile veikhat kha rak ngol awknak na ngol asile nangmah ciah na sung ding. Ziangahtile i cawk ta ni ko. Jesuh san lai ahcun, Jesuh san lai ahcun, Jesuh thluasuah pek duh ah, Jesuh thluasuah pek duh ah, nu le pa tamtak cun, nu le pa tamtak an fate kha, an fate Jesuh hnenah an rak hruai. Jesuh hnenah an rak hruai. An rak hruai tak cu Jesuh in a rak tham i thluasuah pe rero si lo maw? Curuangah na fate kha na duhdawt ngaingai asile khon Pathian thu a kaihruai lut sawn aw. Ami te kha thupi tuk ruangah, ami kha hitawk kan thu thawn a pehpar tuk ruangah ka run rel. Ruangah mai innsang i si rori tleunak si thawk ding kha Bible Ca Thianghlim kan Bawipa Jesuh Khrih hin tlangpar thusiatnak ah uar tak i a ṭongmi. Cucu nu le pa kan umnak meifar cu a vannak hmun a dik asile innsungah focus ṭha pe, eng ṭha pe, power ṭha pe. Asinain a umnak hmun a dik lo ahcun innsungsang hrangah a tleu thei lo. Miti pakhat hi kan vang ding i hitawk kawm vek ah vang sehla kilam hrangah tleu ngaihnak um lo. Asinain a tlun sang i kan vang a si ahcun tleu thei ding. Ruangah innsang nu le pa kan ti tla hi Pathian duh zet tho khal sehla kan umdan saih a dik lo asile kan innsang hrangah sawtnak a nei lo lai ti ho. Ruang kan umdan khi nu le pa keimah si thuk in kan ruah tlang kha a thupi zet. Cumi cu thlapi thawn a tahṭhim, thlapi hi kha malte hitawk khawm in sullam i ka von ti ta ding. Thlapi tleunak a kol lo. Kannih Lai hla ahcun zan thlapa eng hnuai ah Philip ka bel sak dah maw? Sak dah, na bak nin lo a. Kha bek lai lam na hi mawngkawn lam thil le ri dah um kum kawi. Nan hi online a si maw? A tak ah nan rak thei cia maw? Thangṭhat zan thlapa ti vek maw ruak in na khuai khem si tuk ding. Hi kan mai sung cia lo kan thei dah. Aw, si ngai. Hmawngkawn lam mi tam mi an si maw? Ani hi. Na so, van rel hrih ke. Thlapi hi kan i Laimi tla cu kan sor tuk tio. Meisavang kan neih ṭhat lo zarah. Thlapi hi kan sor ṭangkai tuk. Asinain thlapi cu tuizan thlapi cu a va vang nuam e kan ti ṭheu nain thlapi khi a vang nuam kan ti nain thlapi khi a vang lo. Mah in van theinak a nei lo. Cumi kha Bible Dictionary ta kha ka zoh i khat in a um fawn i, hi a dik ngaingai pei maw ka ti, taksa dan i zirsang pawl kha ka sut. Kan in zianghman thei lo kan si mi su a ṭul. Hianglam ni le thlapi le arsi ti vek thil umdan zir pawl, kawl i tlawng dan i vek pawl kha hmun tin kan va thlennak ah kha vek cathiam cun um deuh rih. Ziang ti hna ti ka sut i, cathiam cin ngaingai pawl cu thlapi in vannak a nei lo, ni ṭat a ring an ti ṭheh. Amis, cuvek kha si, a thimnak. So, nai thlalang ka ret ding i, ka et ding i, thlalang cu hinah a pe sin tio. Asinain a thlalang a kan tleunak um la, hitawk si tleutu cu. Hi sin tleu ka kap i thlalang, a thlalang cu hinah a pe sin. Asinain a thlalang a tleunak um la, tleu a pe thei maw ti seh, a pe thei ko. A kha si si. Ziangahtile minung hi Jesuh in ziang a ti? In cawng pei. Jesuh in, Jesuh in, keimah tel lo cun, keimah tel lo, tuah theimi, tuah theimi, zianghman nan nei lo. Zianghman nan nei lo. Nei maw? Nei lo. Nei lo. Johan bung 15 cang 5 kha kha si. Keimah tel lo cun zianghman tuah theimi na nei lo. Ni tel lo cun thlapi in van theinak pakhat hman a nei lo. Thlapi a vang tuk kan ti khi a vang maw ti sehla, a vang. Van theinak a nei maw ti sehla, nei hlah. Ni ṭhat ding i vang men. Asinain ni ṭhat thlapi a um hnu ahcun leilung ah khan tleunak a run kuat. Amah in a nei lo nain kuat ding a nei. Khui sin? Ni ṭhat ihsin. Minung hi tuihzan khal i thi mai thei dinhmun ah kan ding ringring. Kan thaw cem sehla kan cem. Hi, Zahel zong hi crusade ka va tuahnak hi biblical pastor senior pa a thih lai a ṭongmi kha dik ka ti zet mi um. An nu le ṭawngṭai ringring si, na ringring si. Sapa, a yak ka le thlai cam aw. Kei te nu hi ti si. Nat hi maw thihnak si lo, a ti cu maw? A ṭong a hmaan tuk. Nat ringring hi thihnak a rak si lo. Thawcem aw thihnak. A hmaan tuk tio. Thihnak kan ti kai mi ṭawngṭai pawl ta a nei kei. A nung hmuahhmuah i kan covo cu thihnak si. Mithi pawl hmuahhmuah i covo cu ziang si? Thawhsalnak si. Cu vial ngei ho. A bang si cu. Cucu Jesuh tel lo cun zianghman kan si lo. Jesuh thawn lawngin ziangkim neitu, ziangkim ti theitu ah in tuah i cu hi thlapi kan timi cun leilung ah tleunak a kuat thei vekin cang 16nak khan a run siar ke. Emmanuel, mi tu kha 15 tiang cu le 16 Matthai bung 5 cang 16nak kha kan zoh hrih ding pei. Cubangtukin, cubangtukin, nan tleunak cu, nan tleunak cu, mi hmaiah tleuter ding nan si. Mi hmaiah tleuter ding nan si. Cuticun, cuticun, thil ṭha nan tuahmi cu, thil ṭha nan tuahmi cu, mi in an hmu ding i, mi in an hmu ding i, van i a ummi, van i a ummi, nan Pa kha an thangṭhat ding. Nan Pa kha an thangṭhat ding. Numawi, ke hei tawk malte kan van rel le hrih ta pei. In so ah, cuticun, cuticun, nan tleunak cu, nan tleunak cu, mi dungah tleu ding a si. Mi dungah tleu ding a si. Si ko lo maw? Ai, cuti maw, ziang a ti? Mi hmaiah a si lo maw? Curuangah kha a ralrin a ṭul tuk. Kei tlangpar thu zirh mai ka thaw zet cu. In cawk pei zumtu hi. Zumtu hi. Mi dunglam ih. Mi dunglam ih. Tleu hluahhlo ding si lo. Tleu hluahhlo. Mi hmailam ih um ding kan si. Mi hmailam ih um ding kan si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lei taksa dan rori khalah hin mi dung ih um ding kan si lem lo ko. Mah lawngte prosperity theology, hlennak timi Pathian cu zirhnak hi zumtu cu a lian tengteng ding ti cu si cuang lo. Mi dunglam ih um nuam lo dingah a si lo. Mi hmailam minung ding rori ah Pathian in duh. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Daan Peksalnak bung 20 hluan 8 cang 1 in cang 14 tiang zoh awla khanah khan ziang a ti. Bawipa nan Pathian ih thu nan thlun a si le nan khua, nan ram, nan inn, nan lo, nan ṭilva, nan kheng, nan bawm, nan ziangtinkim nan tuahnak ah Pathian thluasuah lo pe dingin nannih cu mi paisa cawitu si loin a cawitu ah nan ṭang ding. Mi hruaimi si loin mi hruaitu ah nan ṭang ding. Mi dungah si loin mi hmaiah Pathian ih a lo ret ding. Si lo maw? Asinain cang 15 nan tuahmi cu an hmu ding ih thil ṭha an tuahmi cu an hmu ding ih Pathian an thangṭhat ding. Pathian an thangṭhat ding. Aw kha. Tuahnak in cumi zumnak tleunak kan kolmi kha zumtu in kan tuahnak in kan langter ding ih khawvel mi hmaiah kan langter ding. 2016 a si maw ka thei lo khai. Ziangha Kawlram ih mi zuksim mi ta mi ta mi pawl ih an director ka reng pa. Na thei dah? Na thei dah ding cu Saci a phuai nupi nau ih pasal. Khatei puai kha Rangoon ka um laifang si. Rangoon ka um laifang a si. Voikhat cu puai ah an rak sawm man. Puai ah an rak sawm ih ka Crusade in sawmtu te kha kan Laimi rak hman ih milian an ti. Milian pawl hmuah, mi nan rak duhsak thei tuk. So, zaangfahten tuizan hi kan puai na telpi ta. Sawm si mai. Tamara Tingsing san lai si. Tamara Tingsing tei sung khal an kim ho. An puai kha menmen hlah. Zan thum puai dingin an hisap ih zan khat puainak dingah ting 5000 sian sing si. A mal tuk lo. Kha zat in pe seh ta cu khi lam te tu nawn nem sawm cu. Khami an director pa kha fit ka fit a. Nan theih dan ding cu, Ṭamang ih Salem Baptist kan thei io. Salem Baptist Chairman Enoch kan dung ih nei ngan si ka rak daih tu kha. Enoch ih fanu ih pasal si. Cucu, zan khat kha cu kan Pathian thu zir dan thawk khan a tikcu le caan kha a luai le thotho kan ti kan va tel si lo. Kei cu in mel theih ban lo lo lo. Ani cun cira kei tekte khan mel theih. Mikhual saya kan sawm ih hinah cuti va suah thluh rem lo an ti. Nan mikhual khal run hruai men au an ti. Nan kan pet dan cem. Nilei in hei hruai. Zan motor pitu zet sang ti Tamara sung kual tiang in Kawlram ralbawi pi an um teptep ho kha maw? Company tumtum nei pawl, milian tor, zuksim mi ta mi ta mi pawl tor a suraw pawl zan a hlan sak ding. Tau ṭhe ṭhe ding a thawm te kan tau si. Hmai ah a hong ding ih mopa kan ti men maw Lai ṭong in? Mo neitu pa, ka reng pa kha Kawlram pumpi zuksim mi ta mi ta mi pawl in an director pi si. Mipi hmai rori ah a ṭhit ṭhiam ih Hallelujah voi thum au men maw? Hallelujah voi thum au Bawipa. Nupi nei thei le puai thei in tuar aw, na min lo that that. Milem biak, milem be pawl le Kawlram ih kan bawi bik Tamara Tingsing hmai rori ah a ṭhit ṭhiam ih Pathian that that. Kan a motor ih mah hmu nawn lo te, te thla kha rik pi san ngam lo. A rul hmu vek ih meng kuk ko. A ngah lo. Kan Pathian ih khui khalah zahpi ding si lo, Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Zum lo tui hmaiah kan tleunak kha kan langter. Cumi kha si. Ka uar roro rori. Tu zoh awla tui idol pawl tla ka si lo maw? Benjamin te pawl tla. Dai pawl in nan Pathian thu lam nan sang tam tuk deuh te pawl an ti rero si lo maw? Sinan an su pawl in cu an la. An ti rero. Leilung tlun cu kan in ho kha feh rero ding. Tui idol hi malte kan don dol ta ding. A ṭangkai deuhnak um ding ka ruahmi cu Kawlram hrangah mission tu tak si. Ziangahtile tui Kawlram mi a buaipimi, idol a buaipimi ṭhenkhat hi kan Khristian lo lawng si. Curuangah kan Pathian hmin tla an va sal ih khatin Pathian in pomnak si cuti khatin va ti tikah khan malte biaknak dang pawl cu an lut ih zing deuh si. An hmaiah mission an va ṭuan ciamco lo nain an nun in an va piah pang. Khavek ciah khan nangmah khal, keimah khal kan ti thei, ṭongkam thiam tuk a ṭul lo. Pathian mi na si vekin khui khalah Pathian mi vekin um mai awla mi in an lo mangbang mai ding si lo maw? An lo si kuat sal ding ka ti. Cumi si zumtu ih kan ṭul bikmi cu ti kha hitawk zawn te ah ka van rel duh ta. Ruangah a hmin sullam Jeriko timi cu thlapi khua, thlapi timi cu amah in tleunak a nei lo nain leilung ah tleunak kuattu a si. Kanmah ah hin kan minung minunnak ah ṭhatnak ngaingai nei lo men kan si nain, hmansehla Jesuh ih zarah midang tleunak kuat theitu dinhmun ah Pathian in tuah. Pa Pathian sunglawi seh. Kha kan zir duhmi a si ih nuamten kan van zoh cuahco kei cu. Amen. Tu hi a thuhmaihruai pahnihnak. A hmunram, hmunram kan thei ko maw? Khuami pung, Jeriko mi pung. Jeriko hi Baibal san lai ah an rak ṭih tuk, mizan khalah cu cu pa ka zoh. Kan zoh dingmi kha ka zoh, ka zoh ih Jeriko timi kha. Tu ahcun a Jeriko kha khatin hlanlai vekin ding har zet. Nan Jeriko mi nan run ret tak cu ka zoh ciammam. Jeriko timi hi Israel mi hnam 12 aiawh in minung 12 in ni 40, 140 Kanaan ram an ra zoh ṭum ah an ṭih zet bikmi khua pakhat a kim. Asinain an ṭih bikmi khua hi rak zoh ta aw. A sau lam. A sau lam hi pi 1200. Feet 1200. Pi 1200 cu fiang takte a um maw? A vang A vang lam cu pi 600. A te tuk. Tui Kawlrawn inn an sah vek ih hon sah ding a si le inn 208 hrawng lawng te. Fiang ngaingai mi. A ekah zawng ih kan rel ding a si ahcun, a ekah zawng tla cun, pi 210 pat le kha si lo maw, sa pa ekah kha. Pi 210 kha pat le kha ekah khat a si. Hi tla cu a ziang ti tham hman si lo, amah lawngte an ṭihnung tuk ti kha si. Israel mi pawl an buaipi. Cumi cu an ṭihnung tuk. Ziang ruangah ti le Joshua bung 6 cang 1 te kha, nang na rak lak lo tio. Nangmah na siar ding ke re bawi. Joshua bung 6 cang 1. Joshua. Pa Bible kau ṭhang tiah Bible kau ka rak nei sawn. Bung 6 cang 1. Le kan cawk pei. Israel mi pawl. Israel mi pawl. Lut thei hlah. Lut thei hlah. Hai seh tiah. Hai seh tiah. Jeriko khua cu. Jeriko khua cu. Fek tein. Fek tein. An kulh ih. An kulh ih. Kotka an khar. Kotka an khar. A lut a suakmi. A lut a suakmi. Zohman. Zohman. An um lo. An um lo. Hey, lungawi khami si ka thei tu. Ka lo lawm nasa. Mizan ah tla, ben hnuah ka rel rel lo. Hi vek hi kan tong phah phah ṭheu ih khuatin ah. Kawhhran upa hnak ih Bible theihsawnnak ah kei tampi hmuh. Laitlang ziang mual kan hung kem tla cu Baptist chairman ka mual kho ter bak si. Matthai bung 11 cang 28 kha zaangfah tein kha chairman pa in rak siar sak aw le kan. Matthai bung khat thei la. Nang Laitlang kha tluk dai ah a thlan luang luang lo. Kul tuk thei la. Cumi sin ka bang zang cu ai ka rak buai tuk ti ka hmu. Ka pa, um sio, um sio. Ka ṭong sual, ka ṭong sual, keimah ka van ti tuak ding kan ti. Ka van siar. Khuaziar kan cawl ih, i ngaithiam aw ka lo ti pang rori ka ti. Ngaithiam ka ti. Amah ziang ti ti le, ei, ngaithiam ti ding ti so. Kei hi maw, ka lo ruah men te ka thlarau mi bak lo ko. Ka thlarau mi bak lo ko. Kan pastor in le kan kawhhran chairman hi zu in a duh lo a ti. Kan kawhhran ah Pacang zu in lo felfai deuh an si ni keimah lawng ka um ih, ka pianthar ruangah a si lo, ka zu in lo ruangah aw chairman ka ṭuan. Kei le tama ṭuan ve ka si, Bible kau kil lo a ti. Khavek rak thei hau ko. Thil dan a dang. Tu tla hi rak zoh awla. Khawm hrawt ṭhai dah si lo. Picnic ti vek le ṭhahnem ngai tuk khen thei hau. Yo. Christmas ding zong le a ruai ṭuan zong ahcun teima ngaingai a khawm lam ahcun chairman kha ṭuan tum lo tam in. Tawk an ve. Tawk an si ahcun. Rangoon ih Sanchawng kan crusade nak ka cu Dorcas kan ti. Kan crusade. Kawl Bible, Mirang Bible, Falam Bible, Lusei Bible an pom pali. Nuampu thawn Kawl pek thawn rong. Cale tam khawm fatir in tam ṭheu. Bible kan run siar ter ih, nang run siar hnik aw ka ti. Sangpa hiang ṭong in ka siar ding. I ti cu maw? Ai na duhduh in Mirang ka siar pei maw? A hun siar cu tampi lawlaw. Kawl le tampi tuk, Lusei le tampi tuk, Falam le thu an thlak in kan i tampi tuk a siar pei. A cu lawmmam cu te ka zoh rero a hnu in a hi lo ziang kan buaipi. Tlawng kai rero nan tlawng lam ca le zoh dah lo, tlawng rak tu le Bible rori zoh rero ka ti. Ka rori minung a si a ti. Minung kha vek ti ziang vek a hin a suah ti ka thei. Zan khat cun na piangthar maw ti ka sut. Nang na piangthar maw ti ka sut. Au, kei hi piangthar ka si. Ti a sut. Au, nangmah na thei ke cu. Ka thei hrih si lo a ti. Suak zet. Rak zoh ta hi tawk ah. Jeriko khua cu an khua a fiang zet nain zohman a lut a suak an um lonak dingah an khua kha sangka kha fek tein an khar ti. Himi thu ah kan zir ding ka duhmi cu a lut suak dah lo minung nana cu an hmuhnak a fiang si lo maw? Hmuhnak fiang te an nei mi hmuhnak fiang pawl hi si lo ṭihnung. Pathian thu a nuam tein kan khor ding. Leitak dan ihsin malte tahṭhimnak kan van rel ta ding. Suri ti piak sa ai ngam tu ti kuat pia lem lem belek vel ngai ngai lem lo. Si ko maw? Malte kam nam deuh ih lungsi or ih hiang ih vei vak ti le pawl khi maw? Boxing, boxer ngai ngai kha si lem dah ai. Thinheng in piang nupi tawk a sit bang tuk pawl tun tum thiam khan lem dah. Maw lungsi an thiam ngai ngai lo. Malte ri pawl ca hi a ṭingṭang hri kha kim loi lo, tum roi roi na sak au kiau cio ah pawl khi ma a su rawn ngai ngai kha an si lem lo. A thiam cin cu a tik cu le caan hmaan tein an lang ve. Si lo maw? Boxing thiam cin rori khal khi khualak ah mi an sim khawn em em lem lo. Cu hlan ah khualtlawn ka rak tum lai. Cule tui American Indiana i tu ca rak thlah ṭheu Sa Hre Mang khan, Sa Hre Mang ta English in rak feh ka tum ta cu. Cule a tlawng kai ka ti ka ti kha ka rak tum lo. Cumi ṭum ah khan Sunte thawn nan feh ding ti ṭang ai. Bukham bing a tama Sunte feh. Khapa kha rak nen lo. Kei ṭial mawi na kha. Usu malte thiamnak kai rengreng aw an ti. Mipa hi Mizo vek kai nunau, ziang vek te kha an rak porh neh tuk. A ti a ca, kei ziang ka thiam sam ka rel. A neh hnuah, Usu, A cu vek mi tal mi hmuh duh lo an ti. An ti, an ti rero i a si tak an ti, an ti rero, ei dai mi thu ko ve cu. Minung hi kan rak mak zet. Khat tluk thiamthiam. Khualak ah mi an sing kho vek ah hin mi a ven lem lo. Ṭhepṭhi lo. Sorry ti piak, sign off to ti vek pawl khi kum rei an zir dah lo. Mi sinak ngei ngaingai pawl khi an zam sawn. In cawk ta ti ko. Mifim pa ngai hi cu. Kom an nuam tuk nan. Ei a ter tuk le fim a ter tuk laklawh hi kom an thei lo. Rualpi kha an har. Si ko maw? Milian sor tlak lawlaw hi cu an ṭha tuk nan, lian nai si lo, a porh tuk laklawh vek kiang i um khi si lo. Ai, lungmu vek an a thlun ka thei kei, a rem in ka rem la. Minung hi Gugam mi nih a tam ah a thiam cin rori ngai kan timi pawl khal khi duh tawk in an kut an ke suah dah. Kan ti a si le hi vekin hna ṭuan thei timi an thei. Lei taksa dan khal a thiam cin ngaingai pawl cu an um dan khi a dang. Bible Pathian thu khal ah hin i cawk ah a mi elnak tawk thei le, hngalnak tawk te thei le, tangdor ding thawp i thei kau a tum. Pathian thu khi a thei thu khi piak khi an tangdor. Thei ngon hran hrai lo ti le khualak ah mi le hmang. Thu ngaingai. Pathian tu hi Pathian in in zaangfah i mi hi Pathian in in kawmter tam vivo, in kawmter tam vivo. Ai, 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 Pathian thu hi thungai thlak i a rak thuk cengmang pawl khi thei lo vek te nan um. Tamu ah crusade kan tuah si lo kan kan cang. An Bible tlawng ta pawl hi hi lam kil ah an to, minung 28. Bible tlawng ta ding kan thei lo. Cule thukham thar i, thukham thar line in America ni PhD palatu an doctor pi, doctor ti ka thei lo. Kan hon zir Eden hmuan ka hon chu ti a rak thei tak si. Doctor ti ka thei lo. So ti na va thei ha. Ai safa ve ti khat te Bible ka siar ve ta hau. A si na ka thei si la ke ma che. I cawk ah. An sinak thei lo cun nuam ve tak aw maw? Thlakin Bible tlawng tak pawl kha le equal doctor kha pahnih an um cule doctor si lo Bible tlawng saya pangai kha pahnih cumi lo hmuh ka cu doctor dir kum linak, kum thumnak, kum hnihnak, kum khatnak tla si hnuai ti an bang aw cio la. An doctor pa ca suk sa ka kual kual ve. Cule an doctor pa khan I sim la. An pastor nunau in sapa kha tawk hi a hmai nangmah te cal pawl te na va sung ṭheu tak kha America ram PhD kan tungah a va lai ko khan in kan lawmsak. Thukham si lo ko. Kan kawhhran doctor kan nei si ti. Ka sam a hung ding dek in thu ngaingai. In biak dan ah le mifim tuk khal i ṭhung deuh. Mi pangai tak te hung nei cu. Cule ka thei ti kha le hnuah a thei cu. A fim dan zia ka ṭihzah. Nia ti le mi ṭhenkhat sehla neh hnuah a min men in kei hi America ah PhD sa ka va la e ti men ding cu maw? Kha vek ṭong lo lo. A neh hnuah ka thei ti a thei sehla mah rori i pan. An biakinn kiang thinghnem dai kan cawl. Kha zi kan iri sun cawl kan cawl. A ra i, sapa kan lo kawm duh, a ngah maw in ti ngah e kan. Mi in ka sinak fate tla an rak lo sim in na thin a nuam lo deuh pang kei tiah ka ra lo leng. Na thin nuam lo rengreng awla na theihmi ka theih lo tak a tam tuk. Ka theih tak na theih lo khal a tam kei. Cumi ho ka Pathian in minung in tuarnak san kan theihnak kan ṭawm aw vial bo ding. Kei tla na thu ka ngai thazaang ka ngah tuk a rung ti cu maw? A si, a kei si khat Bible tlawng kai lo thu rel i, a cumi doctor pi thazaang ka ngah tuk a ti deuh deuh ihsin ka ti deuh deuh in ka thei. Ka van rel duh cu Bible tla hi maw Pathian tu hi a thei fuh ih piak in an nun khi a nem deuh deuh, Pathian an ṭih deuh deuh. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Mi kan el vo vo paih tuk sungah cun malte kan zia lo lai a ko. Si lo. Voikhat cu Presbyterian pastor Ri Lal Lian Kim pa kha zong a si nain, pate takte ti lio thiam ding kha. Reverend Do Thang, na thei dah? Reverend Do Thang hi Kawlram ah ti thiam ding kha si cu. Ri kan rak um hlan deuh te ah ri an rak um. A fapa si, bawl ka si, ngal i chik tiang tu. Min sim ringring. Tidai thiam tak cu le Kawhhran hmin in Kawlram Presbyterian le Mizoram Presbyterian pehzom awknak thuhla Mizoram an vung tlawng. Cule amah kha kan hi can hrawng te si pastor dawh kan ti maw? Tawite. Cule a rualpa si le piruk a luan tui nge nge hnak in tum men ding. Cumi Mizoram si an hrawng tlung i Do Thang le ti lio thiam tuk ram pai men. A rualpa le suan tuk ve. Thir tuk thlak tak si lo. Thiam lo. Rum tuk in ṭio kha a kam khal. Hi a lungto ko khal lang nawn lo. Khat bek bek ro in ti dai lo. So, a rualpa khan hi kan tan thei ngaingai ke maw? Cuti kha ti an ti, an buaipi hmun pau le. Um si hna a ti. An hotu pa cu, "Ka von san phot ding," a ti. Ti lio thiam tuk ram pai ve na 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 cu. Ti lio khi kut in an leu lem la, an ke in leu ti. Pil lo ve khi um cu maw? An hin mawi thlang lam lo kha pi. Cu ban la e pha rero tin, ta tin. A hi tawk hnuai lam lo pil. A hruai tak pa in. A khai dau thang a hi mi cang te man a tai, man tai thiam lo a pil a thuk lo si pil ṭum cu. A vok ṭum i lang lo si mai. Tuk ani rak fen. Ceu khua a fen, a fen, a fen, a fen mi ma. Pa ka dang le Kawlram ram. A he sari um la. Cule Vanzang khua na thei dah? Vanzang khua tlangval rual ching at rui, hrawng i ching at ṭiau i cawn cumi in. Sapa na mi hruai mi ke a fen khi, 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 kan la kem, kan la kem ti khan an au. Cule Pastor Do Thang in, "Aw, si ngai lak ding lo ziang," an ti. Cule ani le lak a rak duh tuk a, tidai khi hitin luang bu hau in ti, ti sual cu maw? A hon lon zawng le kon lak duh tuk pa hon phar. Tlangval pawl, "Sapa kan la kem." Pastor Do Thang, "La rih hlah." A cat tuk lai nan lak a si le nanmah a lo kai ve ding pahnih thih olte. Ruangah a tha a zoi deuh kha nan lak pei. Cumi cu tidai ti a hon hlon lai cia khan a rualpa in an thei. An thei ngai, "Aw, ka zoi lam ahcun in la lo ding a si," ti an thei. Ruangah tidai a hon hlon le cia khan zoi a hon ti pah cu maw? Zoi. A lehlam in tlangval pawl in, "Sapa, kan la thlang ke maw, ka zoi," an ti hau ko. An pastor in, "A ṭong thei lai," a ti, "A zoi ngaingai lo," a ti. Cumi Pathian thu tla hin Kuan khat Korin bung 8 cang 2 ah ziang a ti? Mi in thei tuk vek i a ruat aw a si ahcun a thei dingmi pakhat hman thei ding lo. Kuan khat Korin bung 8 cang 2 kan sawm ta ning pei. Bible i a thei ngaingai ka thei an ti bang bang lem la. Theihnak a kauh, Pathian thu ah a kauh deuh deuh a si le khon Pathian amah ṭihzahnak ah Pathian in hruai deuh deuh pa Pathian sunglawi seh. Theih kauh ta hi rak ṭul tuk. Le cang 2. Ka thei ve ko. Ka thei ve ko. A titu ko in. A titu ko in. A thei dingmi zat in. A thei dingmi zat in. A thei dah lo. A thei dah lo. A thupi tuk kan von cawk rih ning pei. Ka thei ve ko. Ka thei ve ko. A titu ko in. A titu ko in. A thei dingmi zat in. A thei dingmi zat in. A thei dah lo. A thei dah lo. Ruangah Jericho khua mipum hi ziang ruangah a dictionary vek tla hin ṭul tuk i an rak ret ciamco ti le khua kha a fate tuk, an ṭihnung tuk. Ziang ruangah ti le an hmuhnak a fiang, hmuhnak fiang na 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 thluak a fiang, thluak fiang pawl hi ṭih an rak tuk. Pathian thu khalah hin, Pathian thu khi a thei thu khi piang khi kom an nuam. Ziangahtile an theihmi thu in an nun kha a tuah ṭha vivo. A tuah ṭha vivo. Ruangah Pathian thu thei tak cin ngai rengreng khi mi hngal an um dah lo, mi tangdor te hi ra an suak. Pa Pathian sunglawi seh. Ruangah himi hi ka van rel duh duak ta mi si. Le nuamten kan van zoh ta ding pei. Nan tawk kham maw? Kham maw? Ya, mah ko e. A kham maw kham lo? A ngah maw ngah lo si lo, a kham maw kham lo kan ti. Kham ding hrih lo. A kham maw? Ya nge. Philip kham maw? Kham lo e. Cen mai tuah nan duh lo ti. Duh ahcun tuah thei ho kho. Kei nazi pahnih hnih ti vek kha caan lo i to ka rem lo zet i keimah vek tla nan si pang ah ka ti. Pakhatnak. Himi hi malte cangan dan ka lo ruah ta ding. Nan duhduh nan hmang thei. Jericho tiah khan H a tel, nan duh le nan tel ke, nan duh lo le nan tel lo ti nan duh. Kan Lai Bible ciocio ah a telnak le nak lo. Tu Jesuh Khrih timi tla kha ti tampi. Mah lawngte H kha duh le tel theih, duh lo le tel lo theih ho. H tel lo i an ngan pang a si khal i an ngan sual lo. Jericho timi H tel lo i an ngan a si khal i a sual lo. Bang aw ring. Hmaisan ah, tui kan subject i pakhatnak i kan zir dingmi ah, zaangfahte in run cawng pei. Pathian thu i neihmi Jericho. Joshua ah bung 6, cang 1 ihsin cang 27 tiang a zate cun kan siar thluh lo ding nain, himi sung ta hi kan zir tuak pei. Malte hi tawkah von rel ruah ta, kan thlarau thluak lam in varter in kauter sehla ka beiseimi pakhat a um i, Bible ah, Bible thilmak Pathian kutcak maksak 73 lai an ngansuahmi mithiam pawl in an nganmi karlak ah Joshua cabu hi a min a thang. Joshua cabu a min thang i khai thilmak Joshua cabu ah ziang maksak a thleng ti le Jordan tidai an tan dan kha si lo maw? Kum i khua a rak luang rori ken thlak i cat men cu maw? Kha ve khoi bal an kel la. A voi hnihnak ah an au i khuakulhnak a cim men. Kha vek leilung tlun ah khoi hmanh a hung kel la. Joshua in a hon au i ni a ding. Tulai mithiam pawl in khan lai an rak thei lo ruangah ni a ding lo, ni heltu leilung a ding an ti. A ziang a va si khal le ni khat sung a colh top kha thupi. Hi tu ka ding ka ruat men. Tule kei cu ka ruah dan hi a aa tuk. A aa tuk. Keimah vek nan si duh le si aw le, nan si duh lo le si aw hlah la. Kei ka ruah dan ahcun Bible in ni a ding a ti a si ahcun Bible pomtu kan si ahcun amen ti hi zumtu nun si. A si ngaingai deuh ke maw ti hi zum lo tu nun hau ko. A zum lo tinak si. Jesuh dungthluntu Peter kha Jesuh a hon phatsan i ar a khuan vete khan a lung a zur i a ṭap ti si Bible ah. Mi ṭhenkhat in khatawk i ar khuang kha Jerusalem khua thianghlim ah ar ṭukṭak vul an awih lo. Ralkap khuakulh duty an duty dar a si sawn, ar khuang a si lo an ti. Bible in sai a khuang a ti khal i amen mai ding. Kei cu cutin ka ruat men. Mi ve cun ka siarnak tla hi a kau ciamco hrih lo. Keimah le theitawk te cun cabu dangdang tla ka siar ve phah ṭheu nain ka siar, ka siar, ka siar ih Rom simfiangnak kha bu li ka nei. Midang dang nganmi maw? Rom simfiangnak ka bu li ka siar ih pakhat hman an bang aw lo. Cumi ihsi ka nun ih thil a ra ummi cu ziang ha ti le khawn in cawm ta pei. Baibal cu a danglam dah lo. Simfiangnak le cabu dang cu an thleng aw rero thei. Curuangah cabu dang khal a tam thei tawkin siar ding, theihkauhnak le bawmtu ṭha ah hman ding. Baibal cu ṭhumawknak ah hman ding. A fiang ko maw? Baibal hi theitawk ih siar ding. Kei Pathian zaangfahnak in tu hi voi 104-nak ka bei ngan lo rero. Siar theitawk siar ding. Tui leilung tlun ih Baibal siar tam bik si ding ka rin cu Pu Van Lal Char, Pu Lal Char Lian a lo bei pa hi voi 227 a siar. Mal lem la. Mi leilung tlun ah cun pakhatnak si. Mizoram milian ah a kim ve. Leitak si dan ah nauhak si, a tlawngkai ka phun tum lo kai. Asinain Mizoram ah milian an ti. Mi mak an ti tuk ih Baibal thu an sut ih dang sawng an pek, an peknak ah milian ah a cang. Mak lian. Baibal kai na theitawk in siar aw, ka theitawk tein ka siar ve ding. Amah lawngte Baibal in cawng le sa lo. Baibal kan siar ih kan theihmi hi mi elnak ah hman lo ding. Pathian ṭongkam cu Pathian biaknak ding. Kawl ṭong cu Kawl biaknak ding. Mirang ṭong cu Mirang biaknak ding. Mi elnak ding si lo. Fiang ko lo so. Kawl ṭong cu Kawl biaknak ah ṭha tu. Mirang ṭong cu Mirang biaknak ah, Lai ṭong cu Laimi biaknak ah, Pathian ṭongkam hi mi elnak si lo, Pathian biaknak ding si. Hallelujah. Amen. Mite kha kan ruahnak in nei ta seh. Ruangah Bible Crusade kan kai ih mi elnak vek si lo, Pathian thawi kan pehtlaih awknak, kan biak awknak tumtertu a Pa Pathian thluasuah in pek sak seh. A mi elnak hrik hrawkhrang kha cu, kei cu ka thlan lo rori. Ruangah Pathian thu ih an neihmi khua a danglam zetmi cu Pathian ih thilmak a tuahsakmi sung ihsin himi hi kan zoh ding ka duh zetmi ziang a um ti le tipi sen an rak dandan le hai Kanaan ram ih an cangvaih dan hi tipi sen an von tan ding ahcun Pathian in, "Mosi, Mosi, na kut ah tuah ziang a um?" a von ti tikah ziang a ti? "Kianghnol a um," a ti. 2006 kha si ta maw, voikhat cu ca ka suahnak magazine pakhat ah kianghnol le zumtu nun ka ti. Tu khalah hin sermonnak ah ka rel paih zet ṭheu lai. Ziangah kianghnol vek tak ah Mosi hnenah, "Hi kianghnol hi ei keng awla mangbangza tuahnak ah nan hmang ding," ti si lo maw? A kianghnol cu a caan le khawn sang zet ah siangpahrang inn ah an khai ti aw. Hmun sunglawi zet ih um caan a um. A caan ah Nail tiva tlun an va khai caan a um. A caan ah leilung vuaknak ih an hman caan um si lo maw? A caan ah rul ih cang dingin siangpahrang inn sungah an von hlon ih rul ah a cang si lo maw? An hlon men caan a um ih an khai caan a um ih an vuak caan a um. Ziangvek dinhmun ih a din khalle Pathian sunlawinak ding a um. Zumtu pawl ih Pathian in langthei thluasuah in pek vutvoi a sunlawinak langsuah caan khal a um ih harsatnak in tonter khalle kannih hi Pathian in dungtun ah ruah ding si lo ti dan in peknak pakhat si. Pathian sunglawi seh. Khami te kha kan ruahnak in a ban ka duh. Le mante hi tawk ah hin ruahsal ding ka duh zetmi pakhat a um. Kan dungah mitthli ih an ka ṭuan timi kha ca ka siar. Ka thinlung ih tukmi pakhat cu zing kan hung tho a ti. Mitthli tlak hi maw a rak thupi cia. Mi tamtak cu kan riah a siat ih kan mitthli a tlak le vanduai ah kan ruat aw io. Keimah khal ka ruah awk caan um. Innsang ah thihnak a hung thlen vek tak in kan mitthli a tlak ke aw, kan innsung cu kan vansan kan ti. Dik maw? Ti kha kan zoh ding. Kan mitthli a hung tlak caan tla hi minung thinlung cun riahsia le vansia cuang tukin a ruat aw ṭheu nain a si duh lo. Ziangah? Cangantu pakhat in Zing kan hung tho ih kan mit kan hon meng ih, tidai in kan mit kan phiah, kan hmai kan phiah ih kan thehfai dan ahcun kan cilmu a fiang ṭheu lo, si lo maw? A fiang lo. Asinain tidai in kan mit kan hon phiah ih kan hon hoi ih a fiang maw? Fiang puppi. Zing kan tho ih kan khuahmuh fiang lo kha, cuhnak ih fiang deuh ih khua kan hmuh theinak dingah tidai hmang ih kan mit kan kholh ṭul caan a um. Thlarau lam thil fiang deuh ih kan hmuh theinak dingah Pathian in kan mit hi mitthli hmang ih in kholhsak caan um ve a um aw. Pathian sunglawi seh. Khang tete ka kaih a ṭul. Na kut ah ziang a um, kianghnol a um, a ti. Rak zoh. Tipi Sen tlunah khai aw, Israel mi pawl luatnak dingah a si thupi. Tipi Sen tlunah vun khai ning, a ti. A vun khai leh ve te ziang. Tipi a cang. Rak zoh ta. Mosi pakhat in a ban a vun phar khan Israel mipi luatnak ding lamzin a sial aw. Jesuh pakhat thinglamtah a ban a phar in misual pawl kan luatnak ding van lamzin a hong aw. Pathian sunglawi seh. Amen. Zoh hrih. Cutin Mosi in a kianghrol a vun khai leh vete nisuahnak lam thlipi a ra tlung. Tifinriat ah, khai Tipi Sen ah. Suahlannak bung 14 cang 20 ah. Rak zoh leh viva va nuam te maw? Cutawkah nisuahnak lam in thli a rung. Jesuh thinglamtah parih kan hrangih ban a vun phar vete thim khuazing a rung tlung. Mosi in cuti ban a vun phar vete in cawm pei. Tipi Sen hnuai ah lamzin Pathian in a sial cih. Jesuh kan hrangah thinglamtah parah ban in pharsak ih a thisen hnuai ah Pathian in nunnak lamzin thar in sialsak. Thukam Hlun lai ah Mosi in ban a hon phar ih Tipi Sen hnuai ah Pathian in Israel pawl hrangah lamzin a sial. Tipi Sen sungah lamzin a sial kan ti sawn ke. Jesuh kan hrangah a ban a hon phar ih Jesuh ih thisen sungah luatnak lamzin Pathian in in pe. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Danglamnak zianghman um lo. Cule an hon luat. An hon luat ih rak zoh awla Tipi Sen an kan cia ihsin nelrawn harsat an thok ho. Rundam kan hon co taktak leh vete hniksaknak hram kan thok cih. An hon feh kum 40 sung khanah khan Tipi Sen an tan kha a BC zawng in kan rel asile, Israel mi le fa an luat theinak dingah Mosi in Tipi Sen tlun ih a kianghrol a thlir kha BC 1250 kuat ding si. Cule cumi ah lamzin ah an vun feh ih lamzin ah kum ziat an feh ta kha, Emmaus pa. Kum 40, kum 40 an vun feh. Jordan tidai an tan, an ke a vun thlak ih Jordan tidai a kan cia kha BC 1210. BC 1680 ah, 1680 cekci ah khan Israel mi le fate pawl kha Egypt ram an lut tho. Joseph ih ho in, Jacob kan ti ding maw, a pa ih ho in Joseph kha cu a rak um cia ih maw, Moses cu pakhat in rak to cia ih an paam tuk ruangah an rung lut ṭan kum kha himi si. Cule himi an rung lut ih hinah an suak. Kum 430 Egypt ram ah an um nain sal an taan cu 400 lawng si. 400 sal an taan, kum 30 khui ah a feh tile kum 30 kha Suahlannak bung 1 ah a cem. Joseph a lal ih Joseph hnen ih an vung feh le Joseph a thih karlak kha kum 30 kha tawkte kha uktu, ukmi an si rih lo. Anih cu Goshen ram ah pumcawm in an um. Joseph thei nawn lo, Faro lakah suah cia si sal ah a rel. Ami karlak kum 30 a tla. Pathian in caan in pek asile tlawngkai ni li hrawng ihsin himi boruak kan caih ding. Ka lehkha ka von kir leh sal pei. Hitawk ih himi tikcu le, himi tikcu le hitawk tikcu a danglamnak te kha si tuizan an von rel ta ka duh. Cumi tikcu ih a danglam awknak cu hitawk ahcun Tipi Sen lamzin kha a si. Hinah rung si le ziang lamzin a ra si thlang ti le Jordan lamzin si. Jordan ah cun mi pakhat ke von thlak men ih kang cat dingah Bawipa in a fial lai. In co a, Joshua. Joshua. Puithiam pawl thawn. Puithiam pawl thawn. Tuukang kuang thawn. Tuukang kuang thawn. Keng uhla. Keng uhla. Israel mipi pawl. Israel mipi. Hruai uh. Hruai uh. Nan palnak cin cu. Nan palnak cin cu. Nan ram ah. Nan ram ah. Ka lo pe ding. Ka lo pe ding. Jordan tidai an ke an von thlak khan Jordan tidai a kang si lo maw? Tipi Sen cu Moses pakhat cangvai a tawk. Kanaan ram cu a luttu ding hmuahhmuah nan pal a ṭul. Rundamnak ah Jesuh in rak tuahsakmi kumkhua daih, na nitin nun thlarau lam thluasuah, taksa thluasuah na don theinak dingah cun kha tawk ta si nawn lo. Na tuhmi ci bangin na hat ding. Pa Pathian sunglawi seh. Zumnak in na pal ngam cin le na tuah ngam cin ih piang ah Pathian in thluasuah lo pe ding. Thu ṭha tuk na thei si na tuah cuang lo a si le khon, ṭha tuk thei si tuah cuang lo tu na na cun thluasuah dawhnak na thei tuk nan na co cuang lo thei. Kha kha si. Nuam tein Pathian rem a ti le kan zoh vivo ding. Cun ah cun Jeriko khua an do ding thu kha Pathian in a run sim. Pathian thu ih nehmi khua ti ka ti duh kherkhernak khal ziang a si ti le Jeriko khua a sah le a sah lo lampang hi, elawknak a tum thei tuk ih hi lam hi cu rel tam tuk lo sehla a ṭha men ding. Mi ṭhenkhat in kannih cu Baibal thiam kan si lo maw? Pathian in in fialnak tawkte sim le rel ding kan neih theinak dingah kan ṭong thiam sunte kan siar keuh ko men hmang kha si. Baibal mithiam ṭhenkhat in rangleng pathum pial aw tla an ti. Cule a bang aw cuang lo. Zotung Bible Dictionary ah cun pi li lo le pi nga hrawng a sah ti si. Tawk Malakami feh nan maw? Malakami nan feh zo maw? Feh zo tio. Malakami biakinn nan va hmu maw? A phar khi a sah dan khi ka lamnak in sah ding. Biakinn thar ka hmu maw? Turu biakinn a thleng zo. Tawk Malakami feh thlak zet. Malaysia ih an rak din hmaisabikmi khua tio. Kha kha. Malaysia ih Christian pawl ih rak dinmi si nan mission a cak lo ruangah hmuhsitmi Christian ram si. Cumi ah, Michelle khal in cumi ka hmu duh zat ih, Mong Win Peng in von hruai an kong. Hitawk ihsin nazi 4 hrawng maw hrawng tam in ka thei ah, an mai maw tiah kan feh maw? Ta si. Kha, cumi ah ka von rel tummi cu ziang si. Jeriko khua an nehnak dingah hin Pathian in ralhriamnam pakhat hman a ken lo. Nam kha ken lo, fei kha ken lo, thal kha ken lo, kan rualpa ta cun bom kha ken lo ti lai au. Ziang ralthuam ha a ken ti le nehnak an co ih an lamzin a tluan theinak dingah Pathian in a thu a kengter. Joshua bung 1, cang 6 in cang 8 tiang kan ti ke. A cang 9 tiang lawlaw khan, contract khat a cem ding kha tawh. Cang 9 kan ti lawlaw ke. Cule, Demas nu, hon siar awla kan lo cawng lo ding, a sau deuh kan rak min sin ding. Joshua bung 1 cang 6 in cang 9 tiang. Siar vut vi mai. Cak le ralṭha in um aw. Ziangahtile ka lo pe ding tiah nan pu nan pa hnenih ka rak kam ciami hi ram hi na lak tikah Israel mi pawl hi nangmah in na hruai ding. Moses ih a lo pekmi thukham cu kimte in thlun dingah cak zet le ralṭha zet in um aw. Thukham fate bik tiang daithlang loin thlun awla na fehnak ih kipah na lam a tluang ding. Thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah. A sungih nganmi bangtuk ih na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Cuti ih na tuah le na ṭhangso ding ih na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding a si. Cak zet le ralṭha zet in um aw ti ih thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah. Ṭih hlah, na thinnau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si," tiah a ti. Zaangfahte hitawkah in run cawk ta pei. Mizo ca a si nain malte danglam deuhnak ṭongkam hnih khat te um ruangah a tawite ka duhnak point te zaangfahte in cawk ding cang riatnak hi. He dan bu hian. He dan bu hian. I ka cu. I ka cu. Chhuahsan lek suh seh. Chhuahsan lek suh seh. Cu mi thuziak zawng zawng cu. Cu mi thuziak zawng zawng cu. I zawm tlat theih nan. I zawm tlat theih nan. Chun le zan in. Chun le zan in. I ngaihtuah zawk tur a ni. I ngaihtuah zawk tur a ni. Tichuan. Tichuan. I kawng te chu. I kawng te chu. I lo ti tluang zel ang a. I lo ti tluang zel ang a. Tichuan. Tichuan. I kawng te chu. I kawng te chu. I lo ti tluang zel ang a. I lo ti tluang zel ang a. Khami kha TEV le King James danglamnak si. Kha ziang a sim ti le Bible cu a kha. Tuihsin ralram nan lut thlang ding Joshua ngai ning, nan ṭih zetmi Jeriko ralram nan pah thlang ding. Asinain ṭih hlah, na tha khal nau hlah, Pathian in thazaang a pek cu. Ṭih hlah, raldonak ram, raldonak ram a tinak san cu, nelrawn ah hin ral hi voi ruk lawng an do. Kanaan ram an vung thleng ih Kanaan ram ah cun ral 31 an vung do. Ral tam tuk. Cutawkah ṭih hlah, na tha nau rimrim hlah, ziangvek thawngvang na theih khalle, mi zovek na hmuh khalle, na tha nau hlah, ṭih hlah, phang aw hlah, na hnenah ka um ding. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Tlansan a tum lo, Joshua a tlansan lo ti lo kan fiang te kan lawk zik lo. Joshua a duhdawttu Pathian in duhdawt ih ṭih hlah a titu hin kan ih in tlansan ve lo ti kan theih le kan hna ngam ding. Cule, phang hlah, asinain maw, Joshua, ka thu na pialsan lonak dingah Mosi hnenih ka rak pekmi vek ka thu hi na thlun theinak dingah a fate bik tiang khan ka thu hi daithlan aw hlah a ti. Ka ṭongkam fate bik tiang in pakhat hman daithlan hlah. Ziang a ti ve in cawm aw. A sung ih nganmi bangin na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Hiti ngan sila ṭha nan in cawm hnik uh. A sung ih nganmi bangtuk in na nun theinak dingah na paih caan caan ah siar phah phah aw. Kum khat ve khat. Khati hrawng sila kai tawk tak na ti aw. Kum khat ve khat a rak ti lo hi cu poi tak. Siar ve phah phah e. Kei hi dingte kan lungrawng ihsi ka thuruahmi pakhat cu um. Ka thuruahmi pakhat a um ih, vitamin ṭha tak a si khalle thla khat ve khat hrawng ei cun mi a neh lo aw. Pathian thu hi a nung hrat tuk nan kan siar mal tuk in neh hrat lo. Nang cu na siar tam pam lo so. Tam lo. Nang cu siar pam lo. Kha rak sa. A sung ih nganmi bangin a nun theinak dingah in cawm pei, a sun a zan in. A sun a zan in. Siar ringring aw. Siar ringring aw. Ka thupek si. A sun a zan in nan rak siar ringring thei ke maw? Ti in run la. A sun a zan in siar ringring aw ti rori kha si ko. A run ti betmi a si, a run rel bet ti le. In cawm, cu bangtuk in a tuah a si le. Cu bangtuk in a tuah a si le. Na lamzin a tluang ding ih. Na lamzin a tluang ding ih. Na tuahmi hmuahhmuah ah. Na tuahmi hmuahhmuah. Na hlawhtling ding. Na hlawhtling ding. Hlanlei ce in Malaysia ih um kan Laimi tla cu hi nan ṭul ve. In cawm le au, na lamzin a tluang ding ih. Na lamzin a tluang ding. Na tuahmi hmuahhmuah. Na tuahmi hmuahhmuah. Na hlawhtling ding. Na hlawhtling ding. Na lamzin a tluang ding ih timi hi nan cuin lamzin tla si thei aw maw? Zoh a rel ban. Kan ih kan Laimi cu keimah ihsi thawkin a Pathian duh hnai si lo, a thluasuah in pek le pek si tak. Calo. Ka vek si thinlung kan put. Ngai ngah lo lo lo. Fa in in bang tukin hna kan ṭuan i kan ṭuan tak paisa i thla dih kho i in dil rih nupi. Pek le kho nan duh duh dan in forh ve tak hai sila kan pe duh nawn ke. Pe duh hlah, kan duh lo, kanmah in hai lo, kan paisa lo si na duh kan ti ding si lo maw? A Pathian hmuah duh hnai si lo, a Bible hmuah ngai na hnai si lo i, Bawipa thawi si aw la, kan cu ti aw la, kan kha ti aw la. Pathian hi darwan man in man kan tum cu. Kan Pathian hi a zaidam tuk hlah tho. Kei cu Pathian si sehla mit ṭhep hman lo ka king ta tam viau. Keimah kha in king hrep ding kan Pathian hi. A sun a zan in siar ringring aw. Cuti na tuah a si le na lamzin a tluang ding. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Lamzin tluan lo hi tuiṭum ah ka ron tepi a har tak hau kho. Tluan lo ding hmuahhmuah an sawm aw khawm cun, ai, kan rawngbawlpi liamsan tu Pu Tum Ṭhen Thang i siang a ti ti le. Minung hi kan tluan lo ding cun kan tluang lo thei tuk a ti. Thlisia a hong hrang i a ti. Vansepa i cal ah a hong hrang a ti. Vansepa i cal ah thlisia a hong hrang i vantuaipa i cal va sem a ti. Cumi cun se kha tak hau ko si kha. Thlisia hong hrang i vansepa hon hran phot i cule vantuaipa a pe. Thil hi a fuh lo ding ahcun fuh lo thei tuk. Kei tla cu thil dang hmuahhmuah ka tluang lo thluah zate. Ziang kha le ka li ah ka hong cawl men ding ka ti. Hong cawl uhla, ron ti le lam lio lai ti aw le. Tlung dingin ka um i a mian in ticket ka hei la cu. Ticket ka hei la i a thu kha direct in ron pe cio. In ron pe, Viber ah, letbat ka in ron kuat. Ngai thlen in ah paisa ka ret ding i rak la le aw ka ti aw. In ron kuat i zan lam nazi 2 suak ding kha 4 suak ding a von ngan sual ṭet ṭau cu. Ca zan lam nazi 4 suak ding na ka ti i na nazi 2 ah va lam te ko ka online rero men. Kan nau sa se maw le. U Sai, cia sawi ti na um men, na online men in cia ka na pok lo in. Zan lam nazi 4 a ti ruangah tu ka pok tum ka. Na mi nawn lo, zan lam nazi 2. Sui Mandala Gate hin a thu ka lo an nei lo. Zan lam nazi 2 suak lo an nei lo lo. A ngan sual si ding. Hei phone aw, a hei phone. Ka rak ngan sual a ti ka tluang lo. Gate phone aw direct in. Ka thlen in te tlangval in thlah duak seh, ka ti chung te tlangval kha maw. Na tlangval pakhat kan in thlah duak a. Aw, ming la, ram thei tawk in kan si ti ne. Cumi, an vong ṭum in ṭum zawng te thil ṭul dang a um i taxi ka la la ko lo. Ka ni, lamzin hrek hrawng kan thleng ai, kan lo ngah thei lo, ti kan pawl. A thin he tu. Cumi sin, high class ah i thleng men a um sian kha le. High class um maw, ticket kan um. High class in pathum le khuai tiang in dak thei kem. Kan rak lo hngak ke cu. A high class ah in hon thleng in ticket in piau sak i a high class kha le. Kan va thlen thlan te te a motor a suak. Cule, ka thin a heng tuk lu, hi tluk i tluan lo lawmmam, ka ning tuk zan khat reng ul riak ka pai nawn lo. Cumi sin, Susan ve, ka rual ka phone. Ha, airport direct in ka phone ni ko. Vanzam ticket um lai maw? Tuiah ka hong tlung men ni ka zam ci ding ka ti. A van sim ding um sawn lo, ti la la. Kir la la, ka rian na ke la. Mangṭha la ti aw le, ka la zan ka va riak la. Lamzin a tluan lo ding ahcun a tluang lo thei tak hau ko. Vok ka hi kan hon vun i kan tluan lo ding ahcun kan vok zuar cu le vok man tlak ka hi tong thei tuk. Cu ko lo maw? Tluan ding ahcun thil malte kan timi kal hi maw? Ei hmuhnak a rak kim, Pa Pathian sunglawi seh. A sun a zan i siar ringring aw, cu bangtuk in a tuah a si le. Na lamzin a tluang ding, na tuahmi hmuahhmuah na hlawhtling ding. Hlawhtlin le lamzin tluan kan duh phot a si ahcun Pathian thu hi kan um i kan hrang ah a ṭha. Amen. Hallelujah. Amen. Himi hi Pathian thu si, hrinsai lo i thu si lo, Pathian thu si. Bible in a sim. Cule kha cutawkah ral an do ding tinkim an neh theinak dingah Pathian in fei ṭha ṭha a ken lo, nam ṭha ṭha a ken lo. Hreitlung ṭha ṭha a ken lo, thal ṭha ṭha a ken lo. Amai ṭongkam siar cetcawi, cumi ruat cetcawi, Pathian thu i ke an kal kha an nehnak ding si ti kha a si. A ṭha tuk aw. Le cumi sin, Jeriko khua an hel dan ding kha thu a ron pek thawk. Nunau maw, Bible thei deuh mipa ha thei kan van zuam aw ding, tu cu mipa kan hmaisak ke kan nunau kan hmaisak lo kio. Mipa kan hmaisak ding. Jeriko kha a kulh a cim ding tiangah khan voi ziangmaw ha an hel. Hel a fial, voi ziangmaw hel a fial. Voi sarih. Se a voi in voi ziangmaw. Voi sarih maw? Hello. Keimah i sut aw e, cumi sut lo ruang na thin e. Voi ziangmaw e? Voi sarih, ṭang ngam maw? Ngam. Philip. Ni khat voi sarih e. Heu, an ngal ma kham maw, ma la lai. Ziangmaw e? Hiti kan on nei awk le kan ṭhang kho ka deuh ding. Voi ziangmaw e? Voi sarih, ṭang ngam maw? Eu. Zong mu ceu. Ma pa maw ya? Voi ziangmaw e? Voi sarih. Uk suk tang deuh pawl te. Voi sarih. Dunglam pawl te dik maw? Ha, mipa musun pawl, voi ziangmaw e? Ka sanan pu si deuh lo dio. Voi 14, ai, ai, ai. Tu cu a nunau lam, voi ziangmaw e? Demas nu. A voi in voi ziat han hel. Hel a fial. Ka thei, hel zat na thei nan maw? Ni khat ah voi khat, ni ziat e? Ni sarih, cu maw cu voi ziat? Ni khat voi khat in ni ziat sawn hel? Ni ruk. Asile voi ziat si ding? Voi ruk. A ni sarihnak ah voi sarih, ziangmaw a zate? 13 a hman maw? Nunau lam in an lo neh ta riai. Khami kha Doctor P C Biaksiam in ngan tak ka siar, ngan tak a cun ziang a ti ti le. Voi hlei Jesuh in dungthluntu kha minung 12. Jesuh in a dungthluntu kha minung 12 a ko. Nan hnenah keimah ka um ringring ding a ti. Amah a Jesuh tuan minung 13 an si. Cumi kha leilung tlun pumpi lamlamtu le neh ding ko kha kan hrangah kha minung 13 an si. Jeriko kulh kan timi kha. Cu kan ṭheh zikte, kan ṭheh zikte. Cun ah ni khat ah voi khat in ni ruk sung nan hel ding si lo maw? A si nan rak zoh aw. Hitawk ih zir tlak ka ti cu, ni khat ah voi khat khat ni ruk sung nan hel ding ih a ṭong khal nan ṭong lo ding si lo maw? Nan au lo ding. Pathian thu ih awn au hmaisak a si lo, thu awi hmaisak ko ko. An hon hel ih a ni sarihnak a rung thlen tikah, an hon hel ih a voi sarih an hel ding kha voi ruk an ṭheh, a voi sarihnak an hon hel ih Pathian in Joshua hnenah thu a pek. Na mipi kha puithiam pawl tawltawlawt tumter awla auter aw a ti. A run fial